Norongnya hunger strike pasal jurat itu pasal jurat successful itu. Buksan jurat itu actually jeng 28 tarik ni semi buat rani himani bay. Jeng orang hunger strike ni bagi pihaknya. Dia bawa jadi no asuka adino no borok Twitter mah ke Thailand ini nunggu central government buat rani himani ya kalau ini ni salo buat rani message rohaka agreement yang nani tanggi tunggu. Inpano agreement tabu kumbai buat rani itu je saklai menno jeng nasional itu layo. Ini orang belai kena kau tong thoklai meni bising mana kabang mah baru orang luka mukui bok kok lajak kau tong thoklai jak. Ini no asal ke angkat ke sana musuhnya asal obat tak tong thoklai kudi. Ini dia ozon tu ino debat ino zora tonggu mah ino jeng tong thongnani bo zora tonggo okdani zora tonggo kapdani zora tonggo. Oba hekeno tabun yang zorawo isi sah pano jeng je bubak ramesis romani bay tong thoklai ka dia tinang no tamu kita bo songsawi telang nai tinang no bahaya kita bo sabui telang nai abun tu isi diwat sungani kita bo tong zora abun bagai abu sak zora tini bahaya borok hatai ko belum lama ko belum jeng tina atas tadi utu kaprai borok ko ningan bo obstak tri abun contoh no like ya kalau makan zora like itu belum yang bo park abo laijak jadi ini bahaya no buah rano nasi laijak tamu ko maku pino buah gramia di sini dia pun saka ribani apa ya gulo no borok ni bakawo terkait laijak tamu kan yang nani sal dei at nani sal kaham ko to mada phaino na hamia ko mada phaino ini nasi lai to mani jorawo tabu buah grani bisin green signal man kha abuni bagai oja ko belai kena khata kai je phainai rok tong laijak abuno manjui ma to ni nai je muska mi salobo kabang ma agreement mani ya gulo bo implement lainnya ni no mana sinai abun bagi jotono na ko samna ko nong sene le bisin ozon tu sing tong laijak tong laibo ini ani tong tong ko ni ba bagai hamiata engtheng ako bo message nani nayo ini oja ko sak korbo ko karakya bo hilaya wino ini oja ko ma borok no no khasem CPIM khane ti brasa bo khaija Congress khane ti brasa bo khaija BJP khane ti brasa bo khaija IPF khane ti brasa bo khaija khaya rok gai baksa noko tongnai rok abo bini sarthono tei asugoi tongnai rok si abo rok tongratheng je tongnai rok iaba bini je chini kaplai mani je bubagrani bisipri sanmung manmani bubagrano je kebengi tongnai bubagrano je hamia sawi tongnai bini bagi bo hamari bubagra nai tonggo bini noknuk ni bagi bo bubagra hamari nayo bini bosung ni bagi bo hamari nayo aboni bagai je orang phainai khatare takutai busong seng bubagra ni bisinti keplai ingkha nei seng bai seng kebo tamu sulai jadi seng bai seng kebo no kebo tanas le lai di kebo bai kebo tazoli lai di khoroksa no nakarma bisinti seng hamzak ma bai kebang ma habiano hoboi kibilai beyana akok no nong khariu nong bisinti lai thangnai salabo ko gorogo mani script no toyei eba choba khaimani protest khaimani o jaga nungjaka je exam norok ruban script suimani nei amoni agola kobangma borok musa laika eba tongthok laika amra toyei juda party rok bai juda je jofana hamjage rok bai yasi sutaka aborok no ke tinini o kok tumano toyei kebo yasi sunai de tongdo amra toyei ksa kilal tinini kok tumano toyei yasi surya bahai tongla yasi sunai kebangma no tongnai tamkhe kok no teisa sanani nayo ang norok jesepan yasi surlai di abo norok ni bagibo o soba norok ni bagibo soba ini ni je borok yasi sunai rok itu borok je purbano ini kaham samung tongmani jagawo bo jaga hamyaman abo man sinai tugu seng jesepano alu bosta kaisa paitu pigang kai seng kahamno nai songbo salayo kiaba hamya kosok kusumno nai seng makki biu kaya diba aba haikino seng aba hai kosok kusumno mano sinai sini topani ini थांनाय रोमान स्क्रिप्ट जति जबा खलायलाय फोर बाहायनो नों आं जों जब फेमिलि जबा खलायमा बायनो इसी जापानो कप्लाइं खाबलेना या आबो जबा खलायावे हायनो नासिनि तंगैले मान्य तन कबामा नायो आबन जरावो रोमान स्क्रिप्ट बाय सियाय तामुं बाहिनि हिन्नाय रबनि मैक्सिमाम लीडर नि बुसारखनो खबर नावै नायखाय बरफोरि गाय डन बस्को ऑक्सिलिया मको ओ सैंपल सपो अथस बुंनाय बुसारक जंद Kono English medium mon porilaijak ar roman script banyo silaijak ar je ar roman script maya ke tamu ni hinai borok no ang kaisa pano nugia je debanagori bai borok no post payment bo nugia bangla bai bo ang borok no post payment nugia ar je pur bangla bai post thayo Facebook ro nugo belai mani ko thapunggo dofani lasimung bangla man tui maya teke silayo ajaga o banan mano bul tongo borok no belai ko thinung jago othoso
Roman script by Japur borok sinani suruh layo apro ngai borok ne puk rokok kahamungo borok ne simunggo kaham aboni bage Roman script soba khaibulu bo je kebeng nai rok kebeng ni tongo je hamya kok sanai hamya sawi no tongo ini ni o jora mama borok ne yasi surnai bikono ni greta tipralen ni bage ni soba klemen borok tipralen chamai dia ba obon kok ngai seung tabo bubagrani bisintei tamo mankha abo seung sarai ne bubagrani kutoino ar aboni yakulo bo chini soba thagi thangnai abo haiya soba chini omoni sikango chini borok menang bijak rangkol samro edisi area no 36 sil no 3 soba khlaika hinpana o soba seung thaknani jora chungno riya kokle 6 sidul riwiri ka tini edisi ni area no khawiri ka hinpano chini jotto edisi area o ha tongoi mane aha seung jepuru kisisa buk khainani naikhang kaino buk sawi kisa bolong bukoni ri khakaino forest reserve puni sawi ajaga segun kairi huyo sorkari jaga simlahni dokol khaikibo ngachini thani tamon mankha abon bagino 6 sidul mankha seung edisi mankha hinpano chini soba thagioi seung tabu soba khlaima tongkho seung tini bubagra central government by tripartite sukti ngai jeni manmu mankha hinpano chini soba thaglakko buskango ei bosiri tamo manthai baki tongkho tamo mannani nangkho omsuk manma bai iya kutai tamo mannani nang abono ti seung buskangi salobo ebo soba barnai nai abon bagai seung jokono tiarubo tinini o soba sudu bubagrani keplai simia obo tini oro je phainai rok disimino keplai mania nogo tangsogui suri nai rok nogo tangsogui oro subasu rohonai rok nogo tangsogui je hamjak mung rohonai rok borok libo obo tini keplai engkha aboni bagai tini no keplai engkha obo no paithaka hayako buskanni salobo bubag kaisa kok ngantai bubagrani bisingtei sombok tongu kebangma hawo bosor 16 bocor punto onson tongui tongmani tongu dia ba success mani mia dia bubagrani bisingtei seung tini sal tamlai sal briono kok to maka hamsun kanawi mankha buskang salobo sini kok ma bubagrani bisingtei no hake painai bubagra saya nung yawi tongmani bubagra je sawi tongmani ham khali pet jayenge lekin khali hath nahi aayenge nahi bane bubagra ok ubui ke rikha apply kai busuk no to agreement no kai busuk di mana to agreement no to seung jenu kha haje post ko no tongmani agreement ni bepar ngakai bubagra no bini bisingtei no saklai ritem abno seung kisa khalogui nasilai bereke no hambai paitho kaisa ko akta ko thanjane mario phaya ko oborok no tamo paithak daw message ro na musuk Musliya thanjane mario phaya ko tabo khana kobongma borok no tamo message ro na musuk borok no ango message story nani musugo dewasa hai no hai naide khazani takutai busong norok noga asuba bisnau tongtongoi Facebook o post lekino comment khlai lekino dofa khansa maya tiprasar kono din ni maya actually o sadile siddhite hoi hini kok tongo do kaisa nang abo sadi ke sini sidiu kabangma borok no seung soba khlai mani sora rogo seung khana ka borok ko englia sini tiprasar khlai englia ni seung khas bairu kia englia ni ga kai jes soba khlai nai borok bo phan bayo usi engnai tangi nya tongnai ni soba khlai kai asaga engmani no tongo seung kiria seung keplai engnai ni ga kai seung o hor rogo nek somoy nogo thangmani ho seung kamiam sayo tongnai rok ga bosi lamo tini pura sabai je sigiri jak no ni somoy thang kai adino sini sigiri jak nai boroni pura sa nogo thana na ni nogo je purun lamriwo pura sabo phaiya puro bo phaiya mosabo phaiya seung nogo no somoyo obo hai khaino je tini nogo asugoi negative kok sabai tongnai rok na ang nongni channel ni bising kok no sabai norok na negative samani khaksidi abukle norok nuk khona bele bubagrani bising te prando pani thanchani bising te chini keplai kha o keplai sok ni sini keplai